Omusirikale wa UPDF kando wa homwire retired Sergeant James Kakoza kando manager w'amatungo Gomjens Aida Ichiriza niwayisira omukozi mugenzi we arjuro munsi yamanywanka agaba Eric ow'emyaka 36 kashishaka twagwira kwagwe kushanga umuntu omayitsirwe omukayare Aida Ichiriza ekoberwa rukundugu necyamazima mushija bamweta agaba Eric emyaka 36 y'obukuru kana ateka twakubayitsirwe Kakoza abarumanejawe chairman w'ecweke eki nagira ngo kufa kwa Eric agaba kurigirira amatatu za sente aho Kakoza James bamutire sente zirukwingana emitwaro 8 ekimujemiserize okwita kugira ngo kutunga sente ezo kutwagamba bona bamwe abaye bagira ngo behire omukuzana amatatu ge sente tubekirizana uri yamutera sente nyingi munongo zo emitwaro 5 kandi yagaraka yamongere zindi emitwaro 3 so yihaho kwenda kugira ngo amwita mu magara gensiki chairman ajya Kakoza twira ine mishango myinjo mu cweke eki konka kimuremise kugumizamu nuwo muntu Kakoza osiraine charges zemishango yo kwiba imishango yo kutera abantu nyekiro mu muhanda na kesi za madezi mwe naba involved bamutekatekaho nko mwitsi abatakano bagira ngo berarikirira abakozi ba family ejo bona kandi abari kure byo kwerinda muri kiruhura batabikirizo ku rugo mu cweke eki abantu abo tukoye n'abantu okututira abantu mu maso rukundugu gabayagala abakozi be abatwale eguwe nabo babatire ko eguwe aberi bakomewe tukoye era tukoye mwena nisha banka government jezeho security jongere mamani okwita abantu cyabe kindi seriti yashore mpango erukubi okwita kwabo kwita mwena nisha government nka security bagezeho bitini bihebyo konka mutuyambe konka twayibuza yike kindi kuri abahereze kwitira umuntu akakona kandi musango nabo bamwise naba kana atogu n'umutumbi gwa kabiri mwena atagati yaha yashore mpango ntuzakora ki bantu mwerukundugu abantu bo wano batwara otakubatwara ninga wano furrente furre Police kuruga police station ya Rushere niyo yayemerera omushango ogu kandi ombirwa Eric agaba gwatwara police kucheberwa makuru agasha kwa Canary Mensa omuri Kiruhura